ukhamas arumt'atata, ukhamaraki padre Ramiro Chura, khaysa Achacachi uksana. Ukhamaraki kawkhanakansa parroquianaka San Pedro y San Pablo, jumanakaxa uka suti apapxarakta, arumt'atapta. Ukhamaraki jilanakatsa utjaraki sampakaxa Pablo y Pedro, jay ukhamat, yaqhipanakasti Pedro y Pablo. Juparus arumt'arakiñani Pedro Pablo Quispe, jupar arumt'añani khaysa Caquiaviri uksana, jichhüru mamarampi, jupas amt'asiwaykaraki, jallallapana jilata Pedro Pablo. Jumax askinak jichhür qamart'awayta, askin qamart'askakima, Tatitu jumaruxa ukhamata ch'amancht'awaytama, amtäwimansa askina nayraru sarant'añamataki sasinsa arumt'atäkarakta. Ukhamasti jila kullakanaka, jichhasti juk'ampi wakichäwimpi sarant'askakiñani ukampisa, utjarakiwa jilata Javier, wakisispati ist'aña khaysa Nuestra Señora de Arquidiócesis de La Paz uksana, akaxa wakicht'atasiwa jichhürutaki, anchhita horasana ordenación diaconal, kasti diácono Javier Huanca Colque, jupawa Monseñor Pedro Fuentes, obispo auxiliar, jupan amparapata, ordenación diaconal uka katuqaskarak ukhamata, jupaxa wakicht'asiskiwa sacerdoteñatak. Juparus arumt'arakiñani ukhamasti, mask'anaksa jilata Javier, ist'añanakhamata. 7:26 Berna kilometropanka. 7:26 Berna kilometropanka. El Señor está sobre mí. Me ha enviado para anunciar el evangelio a los pobres. El Señor esté con ustedes. Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según San Lucas. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, la gente se agolpaba alrededor de Jesús para oír la palabra de Dios, estando él a orillas del lago de Genesaret. Vio dos barcas que estaban junto a la orilla. Los pescadores habían desembarcado y estaban lavando las redes. Subió a una de las barcas, la de Simón, y le pidió que la apartara un poco de tierra. Desde la barca sentado, enseñaba a la gente. Cuando acabó de hablar, dijo a Simón: "Rema mar adentro y echa las redes para pescar". Simón le contestó: "Maestro, nos hemos pasado la noche bregando y no hemos cogido nada, pero por tu palabra echaré las redes". Y puestos a la obra, hicieron una redada de peces tan grande que reventaba la red. Hicieron seña a los socios de la otra barca para que vinieran a echarles una mano. Se acercaron a ellos y llenaron las dos barcas que casi se hundían. Al ver esto, Simón Pedro se arrojó a los pies de Jesús diciendo: "Apártate de mí, Señor, que soy un pecador". Y es que el asombro se había apoderado de él y de los que estaban con él al ver la redada de peces que habían cogido. Y lo mismo les pasaba a Santiago y Juan, hijos de Zebedeo, que eran compañeros de Simón. Jesús dijo a Simón: "No temas, desde ahora serás pescador de hombres". Ellos sacaron las barcas a tierra y, dejándolo todo, lo siguieron. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Hermanas y hermanos, podemos tomar asiento. Rito de ordenación. Presentación del ordenando. Hermanas y hermanos, ha llegado el momento de dar inicio al rito de la ordenación diaconal. El candidato Javier Huanca Colque será presentado ante Monseñor Pedro Luis Fuentes Valencia, administrador apostólico de la diócesis castrense en Bolivia y obispo auxiliar de la arquidiócesis de Nuestra Señora de la Paz. Acérquese el que va a ser ordenado diácono, Javier Huanca Colque, para el Obispado Castrense de Bolivia. Aquí estoy, Señor. Reverendísimo Padre, la Santa Madre Iglesia pide que ordenes diácono a este hermano nuestro. Querido padre Murrurin Joel, ¿sabe si es digno? Según el parecer de quienes lo presentan, después de consultar al pueblo cristiano, doy testimonio de que ha sido considerado digno. Con el auxilio de Dios y de Jesucristo nuestro Salvador, elegimos a este hermano nuestro para el orden de los diáconos. Señor, te damos gracias por la vida, la tierra y el sol. Hoy, Señor, queremos cantar las grandezas de tu amor. Un aplauso, ¿no? Estimado Monseñor Giovanni Arana, obispo del Alto, que nos acompaña, secretario también de la Conferencia Episcopal Boliviana. Estimado Monseñor Luis Durán, obispo auxiliar de La Paz, estimado Monseñor Basilio, también obispo auxiliar de La Paz. Queridos hermanos sacerdotes, muy especialmente querido hermano padre Ruri Joel, rector de esta catedral castrense, queridos sacerdotes, diáconos, seminaristas, miembros de la vida consagrada, hermanas, hermanos que participan en esta celebración, especialmente tú, estimado Fabier, y tu apreciada familia que está presente acá. Les daremos ya de antemano un fuerte aplauso a Mauricio y a Petrona, que son sus papás, que están acá, ya de bienvenida. Comenzaremos esta breve reflexión. Son sus papás que están acá, ya de bienvenida. Bien, esta noche ha llegado, como te decía, Fabier, hace, no sé si fue ayer o esta mañana, ha llegado la hora, pero no es una sentencia, es una alegría, una gracia. Así comenzaremos esta breve reflexión. Mira que en el Evangelio dicen: "Lleven la barca a la profundidad del lago y echen sus redes para pescar". Este fue el lema, te lo recuerdo, que San Juan Pablo II escogió para la Iglesia en el tercer milenio. Oró por la confianza que tenía Pedro en este rígido mandato, Pedro, que es el Papa, ¿no? Que parecía no tener mucho sentido a veces, pero pidió su gracia para toda la Iglesia, ¿no? Bien, en este contexto nos reunimos hoy para celebrar esta Eucaristía y en esta celebrar la ordenación diaconal de nuestro hermano Fabier Huanca. De este modo, tendremos todos que orar, y esto Ukhamata jila kullakanaka, mä juk'acht'awaytana, jichhasti radionxa yatiyäwinak utjaraki, ukatakiw pachakixaraki, arumt'añäni, akasti Arquidiócesis de La Paz uksanxa, anchhita pachanxa mä jach'a uruwa phuqasiskaraki, jallallapana, akasti diácono, ordenación diaconal, Fabier Huanca Colque, juparus arumta purt'añäni, familianakaparus, jichhasti radiona yatiyäwinakapampi. 7:40 jakhawi Bernardo Guevara Panka. ¿Qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar, ver aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. En aymara. Ah, ya. Eso sí, se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosita, está hablando bien, todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además de... Jila kullakanaka, mä juk'acht'awaytan, kunatixa qullana qillqatanaksa ullart'awayapkarakina, kunatixa jichhüruxa San Pedro y San Pablo amtasiwaykasinxa, mä jach'a uruwa sasina saraki Monseñor Pedro jupax. Ukhamakipanxa jila kullakanaka, khaysa San Pedro de Desaguadero, ukhamaraki San Pedro de Tiwanaku, uksarusa arumta purt'ayarakiñäni, ukhamakipana jichhüruxa aksaru purt'aniwayarakiwa, ukat jawst'äwinaksa katuqt'askañäni, hasta khitis jawsantanin, juparusa suyataskiwa. Jilata Pedro Pablo Quispe, Caquiaviri markatpacha purt'aniwayarak jilata Pedro, arumt'asiñän kamisaki. Jumaru anchhit urasana aka Tatitun arupampi arumt'asksma hermana Salomé, ukhamaraki hermana Iwa, khitinakas uñt'atanakas akankapkayät ukanak hermano Villam, ukanakas janiw jikisirixti, taqiniru arumt'awsma kullaka. Ukampis Tatitu bendecipxätum nayarux ukhama ist'ayanisipkarakista arunak ukatxa. Juk'ampis arumt'añ munaraktwa parroquianakar o prelatura de Corocoro uksaru, parroquiaxaru, Caquiaviri ukaru, pero janiwa mäk'it ausentekipiniyaw, janiw puirkat saraña, ni akhama usunaqt'xt ukat, ukampis janirakiw pagrixampikis, taqi jupanakaruwa arumt'awit, jallallt'awita, ukhamarakiw jichhax hermanos de zona sur altiplano, aksaru arumt'arak Desaguaderon qawqhanisa, jilanak kullakanakax tantacht'asipxani, aka Iglesia Católico juk'ampi jach'aru sarayañatak. Ukatwa jumanakarus arumt'anipxaraksma, hermananak, hermanonaka, taqi parroquiaru, 17 parroquias ukhapxtaxay ukanakaru, khaysanxa prelaturanxa ukhamarak 28, 9 parroquias ukhamawa. Ukanakaru yatxaraktanwa, ukatwa ukanakaru arumt'ask, taqi jilanakaru kullakanakaru arumt'awitxa aka tarden, kunatix jichhüruxa San Pedro, San Pablo sata uruxiwa, apostolonakana urupawa, ukat nayas aka radion jikxatt'asirakta, ukhama Pedro, Pablo, ña yatxapxistaw, jilanak jumanakaru jach'a jallallt'anipxsma, hermanonak, hermananaka, ukhamarak radion trabajirinakarursa jallallt'awarakta. Jupanakax siempre aka Radio San Gabriel aymar jilanakataki sarantayasipki, janipiniw qhiparayapkitix, ukatwa jupanakaru jach'a Dios pagart'arakta, hermana. Pedro Pablo, ukhamarak jichhüruxa San Pedro y San Pablo amtaraktan. Kunjaskis kusisiñaxaya jila kullakanaka. Jay ukhamata, juparux aksatpacha mä jach'a qhumanta purt'ayarakiñäni, jichhüru mamarampi amt'asiwayaraki, ukat q'uchunakampisa jallallt'ataskarakini. Kunatixa jilata diácono Juan Delfín, jupawa jiwasanakampi chikancht'asirakini, ukampisa aka Jacobix utjiwa, 715 32 76 1, uka Jacobiwa, aka jumanakana jasaki jawsant'anipxañanakamataki, jay ukhamata utjkaraki. Ukhamakipana jichhüru ukhamat amtaskasinxa, walja chiqanakan amtanxa yatipxtanwa. Khitisa Pedroxa, khitirakis Pablo. Uka jiwasanakaxa kunatix Jesusaxa, aka Simón jupxaruwa utt'ayaway mä iglesia sawayiwa, jumaxa Simón Pedro ukhamayätawa. Nayaxa jumxaruwa iglesia utt'ayawayä sasina. Jay ukhamata jilat kullakanaka jiwasanaka sarant'asnan. Pablo jupasti Saulo sutini chacharakichïnxa. Jichhakucha kamisaki jilata diácono Juan Delfín. Jumankiwa, aski arumakipana. Diácono Juan Delfín, ist'asipksmawa, arst'asinkakim. Diácono Juan Delfín, jumar ist'asipksmawa, arst'asinkakim, aksanxa nanaka katuqt'apsmawa, kawkhatsa jumax jikxatasiskta. Aka El Altonktan, ukaxa provincias uksanakan. Aló, aló, sí, no se escucha. Jilata diácono Juan Delfín, ist'apsmaw nanakax. Aló. Ist'asipksmaw, ist'asipksmaw. Aló, no tengo retorno. Ukhamata, mayamp jawsant'anini jilata diácono Juan Delfín, jumax ist'asipksmawa, aksat nanakaxa sumwa mist'asinktaxa, nayax jawsant'asinkta sasinkut. Arumaxa mist'asinkiwa, ukhamata jiwasanakampi chikancht'asipxañanakasataki. Kunakikakin jilata kullakas, Diosan sutipxaru arunt'anixsman, tata Pedronaka, tata Pablonaka, jumanakaw irnaqiripxta aka mundunxa, munat jilanak, tata sacerdotes, ukhamaraki Papa Francisco, wakisispaw qhumant'ir sarañas, jumastaxa chiqpach llawi kamanix sasinsa, munat jilanak kullakanak, challwa katur jilanaka, jumanakan urumaw jichhüruxa, kunakikani, challwa apst'apxpacha, kunjamtix tata Pedro apsun challwa, ina phuqhik phuq apsun, ay ukham apst'apxarakpachäta, ay ukhamañaparakipï, catequista jilanaka, q'ucht'irinakasa, iglesiar sarininakasa, munat jilanak kullakanaka, arunt'atapinipxtawa, Pachjiri marka, mamá, sas arunt'ansmana, ukhamaraki kuman jilatanaka, kumanan autoridad, pasir semana chikut q'iptaqt'aniwayxta, taqi chuymampi, ukham arunt'anisman, markachirinaka, awkin tataxan sutipxar phuqt'asip. Pani jilirixa, kumanankani, pani sullkasti, Pachjirinkani, ay, uka aruparjama. Ukampisa arunt'añ munapxaraksmawa, San Pedro sas jiwasax, hasta santopacha, ya, jiwasanakax, khitinakax San Pedroptan, ugaranakanx San Pedrorakiptanpi, awkinakaxa, tatanaka, jilir tatanaka, tata San Pedro, jumanaka arunt'atapxta, munat jilanak kullakanaka, taqi chuymampi, Dios awki jumanakar bendistpan sasina, utjawinakaman, Chukiyaw markana, Alto Patana, Qhirwa markana, taqi tuq markana, tata Pedronaka utjtam, ukhamarak sacerdotenaka, jumanakapxtawa, sapinis, Jesusaxsi jumanakarux, ¿no? Khitiw sapxistasa, saw jiskt'askäna, Elías sachi khiticha, Pedro chiqpachaw, jumawa Dios awkin yuqapata, sasinwa sata, ukhamarjamawa jichhürunakan sarnaqasktan, yamakisa, Pedro sir, apacienta mis ovejas. Pasis chuymamp irnaqäway, ukham jaschin, munat jilanaka kullakanaka, ukas chuymasankasañaparakiw munat jilanaka kullakanaka. Ukham arunt'anixsman aka hogarxas arunt'ataraki esposa Paulina, wawanakaxas arunt'ata, taqin Diosan sutipxar arunt'at, niyakiy chika maraxatana, mä semanasti, aka semana yamapach'a convivencianaka mistaski radiotam yatichktan, khaysa Patakamaya markanxa Monseñor Pascual chakpin phunchhäwinak jawst'ayaski, tiempok payaspan sarantaraksnaw sarakiyätwa, ukhamaraki khaysa Desaguadero markanx sarantarakiñäni, achikt'atätan ukhani amakus walpin ch'uñutak t'akt'aniñäni, ch'uñutaki, ch'uñutaki sasinjam, jan ukax phuchkala, phuchkala sasinjam, thuqt'aniñäni jilanaka kullakanaka, Tatitutaki, Diosataki. Ukhamwa jumanakar arunt'anixsman mä servidor, jilata Pasis Chuymani, Llamp'u Chuymani, tata diácono Juan Delfín. Jumanak taypiri Dios Awkin sutipxaru, munat jilanaka kullakanaka, radion irnaqt'irinakas arunt'atäpxarakta, munat jilanaka kullakanaka. Ukhamawa, jallallapan, diácono Juan Delfín, jumaxa Papa Francisco, juparus akhatpacha qhumanta purt'ayaskta, jupaxa sucesor de Pedro, lantiparakixa sarantaskchixa, jallallapana, ukhama kipanxa, chikamst'awayañänisa, zona sur de altiplano, uksankiri jila kullakanakaru kunjamasa, jupanakaxa ch'amañcht'ata purt'anipxañanakapa, akaxa utjaniwa concurso de canto, uka juk'ampisa kurunakanxa wali ch'amañcht'ataski, kunalaykutixa iyawsawisaxa inasa t'ukharstatarakichi. Iyawsawisaxa wali jach'askiwa, ukham walta padre Claudio, alaxpachatjam sasinkstux. Iyawsawimp chik sarantañäni khaysa Desaguadero markaru, maynita, maynita, kayusa, carretillats, autot, k'añaskutsa, colectivotsa, purt'añäni, jikist'aniñäni, ukhanak ikistan marat jakasktati, sas qhumant'asiraktan munat jilanaka kullakanaka, yamas Peruakächixay, Perua jilanakampi qhumant'asiñäni, interparroquial, jall ukham ni sutincht'apäxpachawa, munat jilanaka kullakanaka, wakicht'asikiñäni, kunasan utjpax Diosax wakichaniwa munat jilanaka kullakanaka. Iyawsawisaw jach'añapa mayt'asiniñäni taqta chuymampi, aka marax mä suma marañapataki, jall ukham saw arunt'anixsman, ukhamaraki padre Gilberto mas arunt'atataw, jumax wakicht'askpachataw, khaysan kuna ikiñanaka, kuna manq'añanaksa taqipini arunt'atäpxtan jikist'añäni khaysana, Diosan sutipxar munat jilanaka kullakanaka, Desaguadero markana, jall ukham saw arunt'anixsman, taqi Pasis chuymaxampi munat jilanaka kullakanaka. Kunjaskis uka arunakamaxa, jilata diácono Juan Delfín, jumax arst'aniwayta jichhaxa, convivencia saskayätanwa jiwasanakataki, janiti qhanañcht'awaysta mä juk'a, akaxa convivencia kunsanch munapxistu, yaqhipanakaxa sakiraktan convivenciaru sarawayä sasin. Nayax tantachawir sarawayä, jan ukaxa q'uchuntiriw sarä, jay ukham ukat. Yaqhipanakax utjarakipi jilata diácono Juan Delfín, nayax concursonxa atipt'aniwayapuniw, kunakikani nayrïri payllawix katuqt'aniwayä sasin, jay ukham amtawis utjarakiwa ukat. Convivencia tuqinxa kamst'awayasmasa jilata diácono Juan Delfín. A ver, awayt'añäni, convivencia castellano mä arupi jiwasanakatakix, pero aymara markanxa mayacht'äwi, ¿no? Mayacht'äwi. Mä convivenciañänixa, mä phukutakpi manq't'asiñänix uka uruxa, mä conviverna, una fraterna oración, una fraterna misa en cantos, mä wakiw Diosar alawt'añänix, uka mä jach'a convivencianx munat jilanaka kullakanaka. Janixay tata kuranakax según manq'initixa, jiwasan chikaw ch'uñunak challmuynakinix, jall uka mä convivencia. Mayat jiyat'asan qallts manq't'asiñän Copacabana markat q'ipinipxani. Q'aspat amtanak q'ipipxani, qhirwanakatxa ch'uñunak q'ipipxani, mayak manq't'asiñ una convivir en oración, una convivencia en los cantos, una convivencia, una fraternidad de amor, de paz hacia Dios. Iyaw sawisanak jach'añcht'ayañäni, ayllukaru sartanx. Janiw ak'ankaniriksaraktanti ni kuna premio, jan ukasti jikist'aniñäni, Tatitun mayt'asiñäni, pasiri maranx Perú markan uka qullu pataru irpkatapxistu, inas ichhax pach qullurak makhatsiñäni, killt'asiniñäni, jachaqt'aniñäni, inas aka marax kuna juchanak lurarakstana, kuna iyaw sawisas t'ukachi, wawanakas kunas usunchi, aka covid mä hasta uka usumpix taqisa, Jesús mayaki sarnaqtan, mayt'asiniñäni uka qullunx, taqi chuymampi jachaqt'asiniñäni, q'ucht'asiniñäni, Tatitux chuymasankanixa, kusisisaw jiwasax sarnaqañäni, markana, familiana, trabajona, aljawina, viajina, jan ukax kuna autoridadak lurañäni uka taypinxa, uk maysiriw saña sarañäni, Tatitut mayt'asiri, Dios Awkit mayt'asiri, Jesús jilas qhispiyiri samchikt'ata, kunja sumaris munat jilanak kullakanaka, ukampi jumanakar achikt'anipxsman, arunt'anipxsman, jallalla, Vicaría Sur Interparroquial, jall ukhamax chhaxay munat jilanak kullakanaka, nayampisti, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilata diácono Jorge Delfino, ukhamat jallallt'atätawa, kullaka Paulina, juparus jallallt'arakiñäni. Tanchitax jumax walipuniwa, mallqsqa qusisktaxa, khaysa Desaguadero uksar purt'añatakisa. Ukhamata, hasta ukan wali ch'amañcht'añataki, ikiskirinakarus sart'ayañataki, jay ukhamat jallallapana, ukhama qamasampi, nayrar sarantaskakiñäni, ch'amañcht'añäni, chiqpachansa. Jilat kullakanaka, diácono Juan Delfín, jiwasanakar sapxistu, kunasa convivencia. Chiqpachansa, akhama jach'a jikthaptäwinakanxa, taqinisa mä phukutakwa, akaxa manq't'asiñän, taqinis taqinimpi. Hasta khitis jisk'a lalaskpasa, waynuchuskpasa, jilïr achachil awichitaskpasa, obisposkpasa, cardenalaskpasa, papasay ukar purt'askpan, taqinixa juntukiwa, janiwa khitisa ukanxa t'aqtatäkiti, ukatsti, kunapachatixa q'ucht'asiptan ukapachasti, mayakiw uka ujanakana qunurt'astan, yasta, ichha khitis makhatan q'uchuri, yasta tukt'ayi mayiniraki jay ukhamat. Ukawa jiwasanakaxa jilat kullakanaka convivencia. Janiwa jiwasanakaxa sarapktant ukaruxa, nayaxa khaysar sarawayä, nayax khaysaruraki sasin t'aqa t'aqa sarnaqañataki jan ukasti. Niyaw amtaptanxa sínodo, sinodalidad, mayaki sarantapxañäni. Jichha jilat kullakanak jiwasanakaxa ukpi yatiqapxañanakasax. Wakisiwa ukhamata ch'amañcht'asiñ. Ukhamata diácono Juan Delfín, jupampis walja maranak jan arumtasxstanti, jichha convivenciar sarañänixa, ukan arumt'asiñäni, qhumant'asiñäni. Jay ukawa jiwasanakaru qhanañcht'anipxarakistu jila kullakanak, ukhamasti jumanakaxa ch'amañcht'atapxtawa, juk'ampisa Desaguadero markaru sarapkäta, jumanakaxa nayraqatapun pachaparu purintawayapxäta. Kunjamatixa convocatoria ukana saskiwa chika urasaru puripxäta sasin. Kunatixa jumanakaxa chika urasaru puripxäta ukatxa, chika urasatsti 2 jayp'u pachaxa, mä acto de inauguración, kasti 47-ni convivencia de catequista de la Vicaría Altiplano Sur uka utjani, Plaza San Pedro Desaguadero uksan. Ukatxa utjaniwa 14:15 siwa. 2 jayp'u pachata 15-ni k'atanaka saraxkanixa, jank'akiwa concursompi qallantañäni saptam. Ukhamax pachax janiw utjkaniti. Yaqhipanaka saptanxa kun jayp'uruskpachäniw sasin janiwa. Jila kullakanak ukatapï sistanxa, wakicht'atäxapxañanakasaw. Ukhamasti isthapt'asiñatsa, yasta suma isthapt'ata, puripxäta, yasta kawkharuya jumanakaxa q'ipisitunakamp sayt'asipchit, jay ukatxa jank'aki wakicht'asipxäta. Inauguración akaxa misa utjan ukaxa, arumxaruskani, ukampirak jiwasanakax pantasisipksna, sasinay ukhamata, jumanakarusa akax amt'ayanisipkaksman. Ukhamasti khaysa prelatura de Corocoro, ukanxa qharurupuniwa, qallantawayrakini chika urasata. domingorukama, ukana qamart'ataskarakin uksan, jumanakas jallallt'atapxarakta, jaya tuqinakankirinakasta arumantixa qhantatipuniw mistaniwayapxäti, inas yaqhipax jichhayp'utsa jutantawayxapsa juk'ampisa khaysa Mosa markata, yaqhipa ujanakanxa mä 6 hora, 8 hora, ukhaxay jutapchisti, kunakasti iyawsäwisarux ukhamay ch'amancht'astanxa, yaqhipachax jayrastana, khititix jan iyawsäwiniktan ukax jayarakisa sasin ukat. Khititixa Tatitutaki chiqpacha jaysäwinikixa, ukax kunas kunapan sasin jay ukhamata purint'anipxarakin. Ukhamasti jichha mara phuqhawi utjaraki, juparurakiwa arumt'arakiñäni, niya wakichäwi tukt'ayañatakisa. Jilata Pedro Paulo Quispe, jallallapan mamaramp amt'asitamata, Dios Awkixa bendispana, juk'ampi maranaka sarnaqasin k'umaraki, kusisita, familia taypinsa, allchhisitunakamampisa, yuqa phuchhanakamampisa, qamart'asirakita, ukhamaraki utjawimansa, Dios Awkixa bendispan sasina. Jilata Pedro Paulo Quispe, 77 maranaka phuqhawayxaraki. Jallallapan Dios Awkixa ukhamata jakawi mayniruxa mayt'arakistu. Ukatjamapuniwa munata esposapa arumt'asiraki kullaka Carmen Quispe, wawanakapasti Antonio, ukhamaraki Rosa Elena, Rosa Felipa, jupanaka arumt'asiraki, ukatsti tullqanakapasti Guido Mamani, ukatxa Edi Villarreal, jupawa Edi Villarreal, jupas arumt'asiraki, allchhi wawanakapasti Santos Henry, akasti Milani, ukatxa Lady Yorin Villarreal, jupanakawa arumt'asipxaraki. Muchas mil felicidades, querida abuelito. Mä qawqha maranakampis phuqhakimay, nanakamp qamasikimay sasina arumta purt'ayanipxaraktama, jilata Pedro Pablo, jallallapan sasina arumt'aniwayapxaraksman, jichhürupuniwa mamaramp amt'asiwayta, khitisa jumaruxa arumt'asiwaytama, munata sobrinamampuniwa, kasti Juana Quispe, qhumanta apayaniwayraktam. Jilata Pedro, jumasa kullaka Carmen, jupampis askinaki qamasirakima, Tatitur mä confianza uchañäni jupawa jiwasampi, sapürusa chikt'ataskaraki. Ukamat jumanakasa, jichhürux qawqhanisa mamarampis amt'asipta, jumanakarusa jallalla, Dios Awki bendispan sasina, akhama mara phuqhawi q'uchumpi arumt'aniwayapxaraksman mara phuqhirinaka.